Bunaíodh scoilghirí Frankie Kennedy in an leir Frankie Kennedy ceoltóir Bill Feirsteach den chéad scoth. Gach bliain tagadh ceoltóirí as éireann as tithe eile go gcuideoir le ceoladh agus áráin dúnmhainneall i gcuineann agus amhlainn. De rinne seachtaine sin bhíonn ranganna ceoil, taispeántais ceoil agus curnacha ceoil ar siúl. Bhíonn ranganna ar fáils na húlasaí éagsúla, an adog mór, an adog stáin, an idill agus an bosca ceoil ina measc. Duine go lánta a bhí Frankie a raibh craí mór maith aige. Chuir sé sim mór sa cheol traidisiúnta go bhí sé óg agus d'fhoghlaim sé an adog mhór agus an adog stáin. Pósadh Frankie Kennedy agus mar réadmí bhuaimnig as gcuideoir i 1981 agus cha an bhirteachá cúpla bliain ag obair mar bhuntóirí i mbaile cliath. Bhunaigh Frankie agus mar réad an grúpa traidisiúnta Altan sa bhliain 1983. D'fhágfadh siad beirt as an bhuntóireacht agus chuaigh siad leis an ceol go lán aimsithe. Chas siad a lán ama i camchuairt ar fud na hÉireann agus na Stáit Aontaithe sa Tseapáin agus i gcuid mór tíortha eile. Bhain siad clú agus cáil domhanda amach agus d'eisigh siad cuid mór albaim. Shiel siad go mbeadh saol fada acu ach ní mar sin a bhí. Fuair Frankie bás go tragóideach den ailse sa bhliain 1994. Ach tá Altan ag sin an ceol go fóill. Tá mar réad anois pósta ar Dermot Byrne go tháinig isteach sa grúpa nuair a fuair Frankie bás. Na cuimíonn an scoilghireacht spioraid agus cuimhne Frankie beo inniu.